Jewe akajambo nababwira niko bobandanya kwiga, kuko abo benshi usanga atari byo baba bibereyemwo. Benshi ugaca usanga babarungitse kw'ishure atabyo bashaka, uca usanga babahaye section badashaka, bakiga batabigomba. Bagaca bacika intege. Bagaca bacika intege kwiga, canke nyene barose nk'amanota makeya nko mu gice ca kabiri, agaca batangura kwiranda ko batazomenya, agaca bahagarika kwiga. Ufika dukundane, Afrika dukundane, Afrika dukundane. Reka tubaramutse tuvuga ati bwakeye canke mwiriwe, bivanye naho muherereye canke n'amasaha muriko mukurikirane ko ino mbonesha kure. Ni muri province Gitega, komine ni Gitega, novuga ngo ni mu Burundi. Reka kumbure tumuramutse uno mukobwa turi kumwe, hanyuma bidondore tubandanye n'ikiganiro cacu. Turacari hamwe Karera, niho turi. Mbe ni Karera kangahe? Karera kabiri. Ni Karera ya kabiri. Ishure baryita gute? Saint Kizito. Bidondore rero hariya. Jewe nitwa Ndikumana Clelia, nkaba niga mw'ishure deuxième science. Ni section witoreye canke ni section bagutoye, wavyisanzemo? Ni section bantoreye. Wewe ubwa mbere wari wasabye section iyihe? Nasabye paramédical scientifique na vétérinaire. Mu byo wasabye byose nta kimwe baguhaye? Bampayemwo scientifique. Wari wayisabye? Eh. Ah, aho ni sawa rero. Nibaza ko uriko wiga ikintu ukunda. Yego. Ku bisanzwe ni waheza ishure ushaka kuzoba iki? Nzoba umuganga. Umuganga. Uwize iyo section kuba umuganga biroroshe? Yego. Mbe nta rindi shure bashobora kukoriyantamwo ugatera ujamwo kugira utere ubandanya kuba umuganga? Tuja muri kaminuza. Muri kaminuza? Oya, mvuga ukiva neuvième, nta hantu bari kukoriyanta? Ahantu bari kunyeranta ari ahari muri scientifique. Afise akajwi gatoyi wa mukobwa, duza akajwi bakumve, bariko ntibariko barakumva. Ahantu bari kunyeranta hari muri scientifique. Wewe twagutoye nko mu bantu baba ba mbere. Wewe watanguye kuba uwa mbere kuva mu wa kangahe? Jewe sinatanguye kuba mbere, ahubwo kuva nakaba uwa mbere, ubu ni irya mbere mbaye uwa mbere. Vyagenze gute kugira wavyisanzemo gute, wahinduye ubwenge gute kugira ubu uwa mbere? Mu wa mbere narahize ndahadubura, hama nize ndahadubura, hama ca ndabona nsubiyemo umwaka, ca ndabona ingene nari nakoze, ca mbona umengo nari nakoze nabi, ca ndaduza, ca ndakora neza, hama ca ndora ico kibanza ca mbere. Wiga amasaha angahe ku munsi? Jewe ndiga 6 heures ijyanye étude yo mu gatondo, ndiga ya 6 heures, hama ntashe nkaca manza gukora udukorwa dukeyi muhira, nkaca niga, hama nkaca nsubira mw'ijoro, hama nkaca nsubira saa 11. Akajambo kamwe woshobora kubwira abanyeshure usanga batiga, tamwete bafise wo kwiga, ugasanga biriko birabagora, abavyeyi bita ku rutare bakora mu, ugasanga nabo biriko birabagora, ntaco bakora, wibaza ko biva kuki? Uco babwira akajambo. Rero Mu majambo make wowe uravuga ati umuntu asabye section bazohore bamuha iyo nyene, kuko nico kiba kiri muri we. Biravana niyo uba ushaka. Dufate nk'ubu wasabye section, ukavuga ati je ndasabye iyi iwanditse, bagaca nk'ubu wasabye kuzokwiga, dufate nka conducteur de travaux mu byo kubaka, ugaca usanga baguhaye nka paramédical, hari ibindi. Wewe uvuga ati usabye ikintu baguha ico nyene? Eh. Nibyo, sawa. Yego. Ngira hariya bavyumvise, nibubahwe. Umuntu asabye ikintu muha ico nyene, kuko niyo don yiwe, niyo talent yiwe, muzohore mugerageza. So nibaze yuko rero kumbure abarezi bo ngaha ubabona gute, barigisha neza? Ngo kwigisha neza, barigisha neza. Akajambo kamwe wobwira abarongozi bo ngaha? Abarezi ngo ngaha ndabashimiye kubera twigisha neza, bakadutahuza ivyo tutumva bakabitubwira. Hariho umwigisha ahora abaha impanuro nyinshi mw'ishure mukaryoherwa mugafuraha, n'umwigisha yigisha icigwa ikihe? Mwigisha yigisha maths. Tugushimire. Yego. Reka tubashimire mwebwe mwakurikiranye kino kiganiro. Murumva muzohore muganiriza abanyeshure, mubaha impanuro, mubafasha. Ni vyiza, biratuma umunyeshure yuguruka mu mutwe, ugasanga ariko ateraje imbere. Kumbure hariho ikintu wipfuza kuzofasha mu Burundi niwaheza amashure. Wewe wifuza ko uzofasha iki? Je nifuza kuzofasha igihugu, igihugu nkagiteza imbere. Umutegetsi ushaka kuzoba muri kazoza, ushaka kuzoba umutegetsi nyabaki? Nshaka kuzoba umushikiranganji. Wiki? W'amagara meza. Umushikiranganje w'amagara meza. Mwakoze mwe mwadukurikiranye, nibaza yuko tuzosubira naho ubutaha. Turashimiye abatwakiriye kuri rino shure rya Saint Kizito. Imana ibahe umugisha kandi babandanye bakira n'abandi, kandi nizere ko namwe twaganiriye neza badukurikiranye. Naho ubutaha tuzoba dusubira. Merci beaucoup. Hanyuma reka kumbure tugufelicite kuba warabaye uwa mbere. Murakoze. Yego, shimira rero umuntu yaguhaye kano kabahasha. Ni umugabo aba muri Amerika, bamwita KP1. Yavuze tuko biri kose ntegerezwa gutera intege abanyeshuri, abana b'u Burundi, kugira ngo batere imbere, kugira bateze imbere n'igihugu, kugira ngo natwe mu Burundi ntibasubire kuvuga ko tuba mu bihugu vya nyuma bikenye ku isi, natwe tuce ubwenge, dutere tuja imbere. Mushimire. Ndamushimiye, Imana imuhezagira azokwamana umutima nk'uyu. Félicitations rero. Merci. Mugabo wari ufise ubwoba? Oya. Mwakoze.